Bang. Anjak ke? Aduh. Motor kito, Bang. Biar kelak ah. Burung. Nah, motor aku itu. Ya sudah, kito beli ke dio bensin, ah, biar lemak pakai ciran, ah. Ajak mamang sekarang. Itulah, Kak, kami dak galak make motor ini lagi, Kak. Kalo Mio tu kan irit. Karno menurut hasil lomba irit di Bengkulu 31 Agustus 2019, seliter BBM mampu nempuh jarak 75,5 kilometer, Kak. Cak itu jadi. Mak mano kalu kito balapan ke Polda be? Nantangi, Bang. Payo, Kak. Dak tau budak duo tu malam ini tiduk di hotel Prodeo. Tak ada minyak. Lom dibayar? Lom. Lah, budak duo itu. Yamaha semakin di depan. Gaspol.